Myrddin yn Pokémon Coch. Felly, amdano ni. O, un munud. Dwi'n credu mae fe just... Na i wneud system reset. So ie, fi'n chwarae hwn trwy'r Super Game Boy, sydd yn gweithio trwy'r Super NT, sef fersiwn newydd o'r Super Nintendo. A felly, ie, ar Everdrive GB cartridge. So, ffordd fwyaf hirwyntog a cymleth o wneud pethau, ond mae fe'n rhoi canlyniadau da o ran y setup. So. Felly, so ni di... Right, so 3 bathodyn, 23 Pokemon a 11 awr. So ni just ar fin Tunnel Craig neu Carreg. A mae Pokemon fi gyd yn barod i fynd. Yep. O, rhaid fi dysgu fflach gynta. Felly... fflachio. Felly... O, dim ond Mew sy'n gallu neud e. Fi ddim eisiau gwastraffu fflach ar Mew. So... Na i'n mynd nôl mas a gweld os rhywun arall fi'n gallu just defnyddio mwyn defnyddio fflach. So pa Pokemon? Cwestiwn yw, fi'n mynd i mynd trwy'r rester yna'r. Pa Pokemon? Lle Weedle yna. Da i'n defnyddio Weedle er mwyn defnyddio cut. Fi'n credu does na ddim... Fi'n siŵr bydd Pikachu yn gallu gwneud flash neu fflachio. Can ni weld. Ie, so na i defnyddio Pikachu. Dyna'r thing am defnyddio'r HMs, achos ti ddim yn gallu cael gwared yn nhw. Boll Taran, Cambion, Tridon, Tafliad Sesamic. So... Right. O leia ni'n gallu just gwella, oedd un o'r Pokemon fi ddim yn 100%. Lle, croeso i'r stream. Ni'n mynd i parhau. Ni newydd roi fflachio i Pikachu, felly byddwn ni'n gallu mynd mewn i'r ogof tywyll nawr. Fi wedi cael gwared o gracynnin fi, ond gobeithio bydd na ddim byd i torri tu fewn fan hyn, so just dim ots. Ui, okay. Right. Hey, Odin Art, shwmai? Sut mae pethau? Pokemoniac eisiau brwydro. Galasgorn. Rhyw dydd mae un iawn de. O, good. Da iawn. Fi'n mynd i cael Stephen ar fan hyn i esbonio y resymau dros ei enwau. Right. Newid i Mew. So ti nôl yn y gwaith 100% o'r amser nawr fel shifts normal, neu ydyn nhw'n wneud yn araf bach?
ma' hwnna'n gryf. Pokémon. Helo, croeso Snow Luca. Fi ddim yn gwybod beth yw Pokémon. Dwi'n gwybod Pokémon. Ond di gael fy yrru adre achos bod rhywun wedi dangos symptomau yn O na, adran ti. Hwnna'n pen tost. Ti'n dechrau nôl, y pethau'n mynd nôl i'r arfer neu'r normal newydd, beth bynnag mae hwnna'n meddwl. A wedyn chi'n cael eich danfon nôl. So, wyt ti'n gallu gweithio o adre fel petai Odin? Oh gosh. So ti gyd i cael eich profi? Achos mae graig fi wedi cael ei profi cwbl o weithiau, a mae system newydd dyn nhw, lle nawr oni bai bod yn positif, nhw ddim yn mynd i cysylltu chi nôl. So dwi'n siarad Sbaeneg, Saesneg a Cymraeg yn amlwg. Beth sy'n mynd i bod pwniad mega falle? Pwy sy'n dyfu sy'n gryf yn erbyn Slowpoke? Toch dair. Diolch Odin am esbonio hynny. Ie. Fel ni jyst wedi dweud yn sydd. Right. Wee, hwnna'n cryf. Hwri. Dyna ni. Ie, rhaid bod yn diddorol iawn i bobl sydd just yn browsio trwy... Achos dyw Twitch ddim yn gret am fel browsio trwy streams pobl gwahanol. Ond rhaid bod e wedi pigo fyny'r tab Pokémon a wedi just edrych arno fe. Rhaid bod e'n profiad eitha difyr i rywun gweld e yn Gymraeg. Fe'n digon diddorol i ni, fel siaradwyr Cymraeg, i gweld y gêm yma, ond i bobl sydd ddim... Okay. Yna wedi myw eto. Felly, fi'n siŵr bod e wedi just chwilio trwy'r actual game ei hunain. Ond bydd yn diddorol i weld beth mae fe'n dweud. Okay. Yn tynnu lluniau o Pokémon. Pwy sydd dyn ni fan hyn? Pokémoniac eisiau brwydro. Aradig. Wel, syth fi twch dair. Dim ond pobl wallgo fel fi sy'n chwarae Pokémon Coch fel degawdau ar ôl i fe dod allan, ond fi'n joio fe. Chwarae beth ti'n hoffi i fe, dyna yw motto gorau. Dwi wedi blino. Pwy sydd dyn ni fan yna?
Clyslim wedi dod. Carreg ar bwan. Tackle. Lan fan hyn siŵr o fod. Dwi'n dod am yn aml, ond na i dyfrwydro. Na, fi methu credu hwnna. Ei, dylwn ni roi hysbys am hwnna, Odin. Ti'n neud machnata gwych i'n sianel ni. Oh my god! Ni'n cael freak out fel ma'n ni. Ew! A lot o Americanwyr reit dros ben llestri gyda sut maen nhw'n ymateb i pethau. So dylwn ni troi mewn i un o'r bobl na. Oh my god! Oh mam bach! Top rester streamers Red Blue ar Twitch ar hyn o bryd. Wel, ni'n gwybod byddai'r diwrnod yn dod. Oh gosh. Odin, ti'n credu bod na glitch yn y Matrix? Neu beth sy'n digwydd fan hyn? Oh god. Welcome back, Mr. Anderson. Oh, funny. Yeah, oh my god, over the top reactions. Mam a'n Had wedi dechrau gwylio sioe Ellen DeGeneres. Absolute waste amser ac ystylwyr yn teimlo fel actorion. Yeah, fi'n credu jyst Americanwyr. Oh my god, ma mam fi wedi dechrau gwylio The Floor is Lava. A oh my gosh, ma nhw mor dros ben llestri. Fi eisiau nhw cwmpa mewn i'r lava, sef fel... Mae'n edrych fel, ti'n gwybod hen bottles o pop, Corona pop, fel oren. Dyna beth mae'n edrych fel. Oh yeah. The floor is lava! Just, ofnadwy. Na. Wel, ei, Odin, wyt ti'n gallu screenshot o'r top rest of streamers Red Blue just am hwyl? Achos mae hwnna'n ffaith really random ond doniol. Please screenshot o fe a rannu fe ar Discord. Fi'n siŵr bydd pobl eraill yn hoffi gweld hwnna. Ie, fi'n gwybod, ond top o tri, tiod, fel air, dim air Thesameron, air, arian a efydd, you know? Un safle air ar hyn o bryd, so... Come on. Spin yw e, spin, popeth yn spin. Ah, pedwer... Ah, sôn am byrstio'r swigod fanna, Odin, pedwerydd nawr. Naeth Snow Luca, o'n i ddim yn digon clir dy fe. O'n i ddim eisiau swapio'r Saesneg. Lawr i un fyw a... Oh, dia. I'd upsetio. Snow Luca. Sorry, Snow Luca. Dewch nôl. Sorry. Oh, God. Try night bob a streamlines line. Yeah. Na, fi ddim yn gwybod sut mae hwnna gweithio, achos mae Owain di sorto hwnna allan. Fi ddim really yn cyffwrdd ar pethau yna. Mae ddim yn gar... Na, fi'n falch bod fi ddim, achos byddai siŵr o fod torri fe. Unrhyw tro fi di trio wneud y stuff technegol tu ôl y llen. Lle mae stream chdi'n embedded. Ah, right, okay. Wel, ie, dyna beth mae
Mae Owen di sort of y mas, a fi ddim eisiau torri fe, so fi ddim yn cyffwrdd fe. So fi wedi neud o'r blaen, a wedyn oedd rhaid i fe dad wneud holl glitches nes i greu. Sa'n neud hwnna to. Dwi ddim yn dig, you know? Ond na fe, drian ar Owen. Fi jyst yn gael e. A hefyd, Onyx. Hoffwn ni dal Onyx. Fi ddim yn credu mae dy fi Onyx. Gawn ni weld. Onyx wedi i ddal. Ffigen hwnna. Chwaraewyr gwisg fancy, fel cosplayers, yfe? Ie, dechreuais i bach yn gynharach heddiw. So. Ie, na i probably aros i'r slot 1 tan 2, achos y pobl yn dod i'r arfer. Ond ie. O'n i'n yn fed up gyda gwirio'r holl symudiadau y gêm na yn gyfieithu Odin. O'n i just bwrw pen yn erbyn y wal gyfer tym bach. So o'n i fel, na i dechrau wneud hwn a mynd nôl i fe gyda egni gwell. Ie. Okay. Pwy sy'n gryf? Miw. Mae Miw gyda lled swigod, felly bydd hwnna'n gryf yn erbyn tân. Cerbon yn hedfan. Ddim literally, ond yn lythrenol. Gael asgwr na. Hwn yn mynd i fod yn gryf hefyd. Dwi eisiau i gyd mewn yn dramatic string o copi o un bit. O'n i'n caru Takeshi's Castle, achos mae Takeshi's Castle yn Japaneaeg iawn, a fi ddim yn credu oedd unrhyw fel health and safety na dim byd draw fyna, a just yn caru fe, just mor random a hyfryd. Taws na chydig o gwbl i'r shit. Dim pwynt, mae fe just yn literally i chi gyda stafell. Maen nhw'n rhoi dodrefn ym mhob man. Mae dŵr o ryw fath wedi lliwio i edrych fel lava, a chi angen mynd o un man i'r man arall. A chi'n gallu weithio fel tîm, a mae rhaid i 2 person mynd i'r ochr arall i gallu mynd trwyodd, ond mae 3 tîm, so os mae un tîm o 3 yn cael pawb draw, maen nhw'n ennill. A wedyn os mae'r un nifer o bobl yn mynd, mae fe'n mynd ar amser, so mae'n syml iawn o ran hyd yn oed Takeshi's Castle, o leia oedd amrywiaeth o ran levels a bethau, mae hwn jyst yn un ystafell. Bach yn rubbish, ond I suppose mae syml yn gweithio mewn lot o sefyllfaoedd, felly oedd e'n trendio fel un o'r 10 ucha yn Prydain dros o wythnos diwetha, felly rhaid bod nhw'n neud rhywbeth yn gywir. Right. Bolt arall. Richard Hammond. Wipeout oedd hwnna. Wipeout. Yeah. Yeah. Oedd y sioe yn Argentina, dwi'n meddwl, gyda nifer o wahanol wledydd yn creu sioe ar un set. Yeah, total wipeout. Fantastic hefyd.
Yr un arall yw Warrior, Ultimate Warrior neu rhywbeth. A nhw angen Ninja Warrior a nhw angen neidio a bod yn really gyflym i gorffen cwrs antur. Ie, dyna'r 3 mwyaf poblogaidd. Right, fi eisiau curo'r boi yma. Ni wedi grio oherwydd technegau Pokémon fi. Haika eisiau brwydro. Haika yn fan o'r Carreg ni. Wff, mae'n gryf. Swapio yn syth. I miw. Miw bach. Dwi'n meddwl bod nhw'n trio anelio sioe yna cystadleuo'r fwy serious sy'n dda. Ie, so fe mor silly. A maen nhw gyda fel pobl sydd yn berchen ar gyms a pobl sy'n ffit iawn gyda hwnna. Esgob, ti'n well dechnegydd na fi. Rhaid fi eisiau curo fe, o ddim rhaid. Dyna dy ymdrech gorau i fi. Haika eisiau brwydro. Cebwan. Miw. Fi'n credu dim ond miw sydd gyda symudiadau dŵr. Felly, fi jyst yn neud y mwyaf ohono fe. Oh. Right. Shwmai, Josh, Menter, BGTM. Sut mae'r hwyl? O, just atgoffa pawb, 2 tan 3 heddiw mae Josh ar gael i chwarae Scrabble. Os chi eisiau chwarae Scrabble yn erbyn fe, just cysyllta gyda fe a bydd e'n sorto fe mas i chi. Bach o Scrabble Cymraeg, come on. Fi'n edrych ymlaen â chwarae yn erbyn ti, Josh. Unwaith mae'r thing yma drosodd, a bit o waith prosiect, byddai yna gyda chi. Gaddo. Dwi'n addo. Right, wedi colli. Fi wedi bod yn trafod heddiw, Josh, gyda crew o'r gogledd o Menter Dimbych a Menter Môn. Falle byddwn ni'n trefnu de yn erbyn y gogledd. Mae fe'n rhaid lawr y gwaelod nawr, fi'n siŵr bod e Odin. Anyway, os ni'n chwarae Warzone, y gogledd yn erbyn de, a neud stream o fe ar yn chwarae. So, bydd rhaid ni trefnu hwnna. Crew Gwent ifanc hefyd. Bydd hwnna'n lot o hwyl a bydd yn good. Credu bydd rhywbeth fel yna yn gwych. Bach yn wahanol. Fi'n gwybod, o'n i'n dweud ti'n obsessed â fe. Mae Gwion hefyd yn really hoffi fe a Richard. A brawd Gwion hefyd fi'n credu, so fi'n siŵr bydd ni'n cael hwyl. Falle na i wylio cefnogi. Fi just ddim yn dda at y gemau first person shooters na. Fi'n ofnadwy. Yeah. Cool. Right. Felly... Mae fe'n... mae fe'n wan yn erbyn hwnna, dyna pam.
Right, swapio Pikachu. Beth yw'r un newydd na sy'n mas? Hyperspace. Dyna'r un i'n mynd i trio yn credu dydd Iau. Rhaid i fi lawrlwytho fe. Efe Hyperspace yw e? Fi'n credu. Felly nawn ni gweld sut mae hwnna yn y stream fory. Right. Mae'r twnnel yma'n un hir iawn. Yep. Carreg ni. Right, Cermew. Rochi. Carreg ni eto. Just defnyddio'r lled swigod na, mae fe just yn curo nhw I gyd. Whoosh! Un shot, come on. O, ac eto. Whoch. Mew ar dan. Level 25. Dawan. Dwi'n mynd ffordd ma? Fi'n mynd am y completionist streams, so fi'n trio curo o leia pob cymeriad. Efallai dwi ar goll ma. Os fi'n gweld cymeriad, mae rhaid I fi trio curo fe. Heica eisiau brwydro. Heica yn fonodd Onyx. Na. Just yn defnyddio carpwan I lefel I fyny. Ond Mew yw'r boi. Mew yw'r boi. Gyda'i lled swigod. Just yn curo pawb. Mae'n gryf. Ydy'r... just yn gwirio gyflym, ydy'r lefelau sain yn OK gyda'r game. Os mae soundtrack gwych gyda Pokémon Coch. So, fi'n eisiau chi colli allan. Na, ddim newid. Ga fi gwybod. Ochr fi'n iawn. Diolch Josh. Swn iawn. Diolch Oren. Mae hwnna'n grêt. Na I ddim poeni am fe ragor te. Okay. Lled swigod. Hei, oedd hwnna'n un eitha gyflym. Stopia! Be dwi'n neud? Sut mae'n mynd mas? Fe o'n gwybod. Draw fan hyn. Haha. Dylai estroniaid fel ti ddangos tipyn o bach. Ooh. Gosh. Heica eisiau brwydro. Bonodd Carreg ni. Ddim yn hir nawr, a bydd Cerpwan yn troi'n Gyarados, felly rhywbeth I edrych ymlaen at. Cermew, un shot nawr, come on. Oh dear. Gwell I fi wneud Super Potion. Dwi'n 50 efe? 50? Ie. Felly...
chi eisiau... Fi'n desperate i esblygu cerbwan i Gyarados. Ddim yn siŵr beth yw'r enw mae Stephen di cyfieithu ar Gyarados, ond new. Mae'n risky nawr achos fi'n gwybod mae fe'n mynd i cael shot arna i heb... O na, hunan ddinistrio. Ar ôl ar silly. Mae wedi llafu. O le'r cerbwan i fyny. Damia. Right, sy'n lawr fan hyn. Dear. Hwna'n cwestiwn dda. Odin a Josh, pa gemau chi'n chwarae ar hyn o bryd? Ydych chi'n chwarae gemau? Falle chi'n rhy brysur ar hyn o bryd, neu? Right, gwella Paralyze Heal. Bywyd, bywyd. Yn gwybod. Yr un anodda. Dyna, game bywyd. Fi'n hoffi hwnna. Un munud. Mynd i edrych i brynu Watch Dogs 2 cyn prynu Watch Dogs Legion pan mae hwnna'n dod mas ar diwedd y flwyddyn. Oedd Owain yn dweud os o'ch chi wedi gwylio Ubisoft, bydd ti'n cael am ddim. Ond os ti ddim wedi gwylio hwnna, yr announcements yna, bydd ti ddim. Defnyddio'n frigau i farcio'n ffordd. Sigli bwff. Fi ddim eisiau cwmpo i gysgu, felly Iorosor. Fi'n edrych ymlaen at Far Cry 6, ond mae hwnna mis Chwefror, 18 o Chwefror. Na, bai phoeni, chi ddim yn hwyr o'n un ganarth, felly dim problem o gwbl. Shwmai Kieran. Ni jyst yn dweud oedd yr announcement Ubisoft ynglyn â y gemau sy'n dod allan, oedd Watch Dogs Legion, ond y gêm o'n i'n fwyaf gyffroes am oedd Far Cry 6, achos fi'n caru'r gyfres na, a mae prif cymeriad o Breaking Bad a Better Call Saul, gangster, y main boss, fe yw'r boss, wel, y person drwg yn Far Cry 6 sy'n amazing. So mae'n actor gwych. Sgiffi. O na, hwnna'n mynd i bod yn gwan. Lle swapio i Pikachu. Very good. Felly
Pa gemau Ubisoft chi'n edrych ymlaen at? Mae Josh yn edrych ymlaen at Watch Dogs Legion. Yeah, Watch Dogs Legion. Hwn yn fa classic fight ydy, Pikachu yn erbyn Meowth. Gwell defnyddio Super Potion. Oh, Assassin's Creed Valhalla. Yeah. Credu os ti'n fan Assassin's Creed, mae'n edrych fel un eitha da. O'n i byth di mynd mewn i'r gêm yna. Ma' hwnna'n cool. Fi'n teimlo'r un ffordd am Far Cry. O'n i ddim yn hoffi'r un diweth. Nes i ddim prynu'r un diweth achos o'n i'n teimlo bod e bach yn cop-out, o'n nhw jyst wedi defnyddio'r un peth a addasu fe tipyn bach. Lle... pa ffordd fi'n mynd nawr? Ie, fan hyn. Haha. Ha-ha. Haig eisiau brwydro. Right. Fi'n tempted I defnyddio rare candy. Dod a mewn o. Achos mae rhain yn rubbish. A dwi'n gallu defnyddio rare candy? Na. Alright, rhaid fi wneud hwn. Oh. Kamikaze, Carreg ni fyna. O leia. Felly, Super Potion. Gosh, un arall. Beth y ti, mae fe'n mynd I wneud yr un peth to. Bydde cloddio yn un dda, achos bydd e'n lladd ei hun, a bydd e ddim yn cael unrhyw effaith arno ti. Ond mae dy fi fe nawr, so... dyna ni. Right, dyna ni. Whoops, diffyg pwer. Ooh. Mae Pokédex da ti, so ni'n caru un. Yeah, wel... ti angen neud ffrindiau gyda Professor Oak, felly. Fanodd ar a 10. Pwy fi'n mynd I defnyddio fan hyn? Super Potion ar Pikachu. Oh gosh. Ar Scathy. Pwy arall? Ar Iorosaur. O, 50, hwnna'n dda.
Twchdair. Nawr swapio i Pikachu. Fi'n credu mae ar y deg tipyn bach yn dŵr. Neu mae'n psychic yn dyw e. O wel. Mae'n gryf. Good. Ooh, good. I can be on, just i gorffen e off. Na. Oh, un shot fyna. No. Come on. Un tro arall. Go on. Ah. Oh well, it can be a nesa. Credu mae glitch yr actual effaith sign yna. Fi ddim yn cofio'r... O na, dylwn ni jyst wedi wneud boll taran eto. O, mae'n ffain. Mae'n ffain. Yay! Dwi'n mor genfigennus. Felly. Right. Wff. Mae fe'n twnnel hir. Pai troi dim byd ffynnu. Pai trio dim byd ffynnu yn y tywyllwch. Ooh. Dwi'n y trin eisiau brwydro. Cychwyn. Sgen i ddim tan, ond bydd Pikachu yn gryf, fi'n credu, yn erbyn. Fi'n casau ymlapio. Un shot fi angen. Oh, na, fi di cael yr pethau anghywir fan hyn. Pnawn da, CME2756. Twchdair a cloddio yn mynd i wneud. O na. Annoying. Con, fi jyst eisiau mynd lawr. Fi jyst yn mynd i... Fi'n stuck nawr. Fi jyst un shot sydd angen. Fi'n credu giro'r boi ma. Arr! Hyn yn tacteg o ofnadwy. Mae'n rhaid fi newid. Giorosor. Na. Fe gynnau'n un sydd â fi ar ôl. Mae da fi loads o paralyze heal. Felly mae hwnna'n ffain. Yes. O'r diwedd. Yay. Pawb wedi ymuno yn y brwydro yna. Mynd i anfon Clefairy. Na.
Un arall. Yay! Hooray! Gurodd Myrddin Junior Trainer. Roedd e'n dywell, mae'n ogof. Un munud, oes rhywun gyda... mae fe di gwenwi nhw. Felly antidote I Pikachu. Mae digonedd o paralyze heal dy fi, felly defnyddio hwnna. A defnyddio Super Potion ar Pikachu. Na, ddim cweit yr un arall, fi ddim eisiau gwastraffu fe. Mae'n realistig I trio gorffen y ogof yma o fewn yr awr. Dyna yw'r targed. So, pa gemau ti'n chwarae ar hyn o bryd? Neu, os chi heb dweud, gael ni gwybod. Mae diddordeb yn ni gwybod pa gemau chi'n hoffi. Ydych chi jyst yn fans mawr o Pokémon Coch ac eisiau ail gwylio'r gêm ond yn Gymraeg? Watch Dogs Legion am fod yn diddorol. Mae rai o'r pethau maen nhw'n ymgrymu bod gêm yn neud yn syndio rhy dda. A dwi eisiau gael pam bod nhw mor hyderus I ddweud be maen nhw'n dweud a adeiladu hype ar hyn. Bydd hwnna yn diddorol I weld. Ond fi yn fan mawr o gemau Ubisoft. Un o ffefrynnau fi Ubisoft yw Rayman, y Rayman series, y cyfres Rayman, Rayman Legends, Rayman Origins, tiod, am gêm couch co-op hwyl gyda'r teulu. Mae fe'n lot, fi'n hoffi nhw. A Far Cry series. Fi ddim di mynd mewn I gemau Assassin's Creed na Watch Dogs I fod yn onest, ond dwi ddim yn... Fi'n credu bydden ni'n digon agored I chwarae nhw. Ond, Ond mae'r appeal Far Cry lot well I fi. Right. Fi'n mynd I wneud hwn I lefelu fyny Cerbon achos mae mor agos I gael esblygu mewn I Gyarados. Felly, pwy sy'n cryf dy fi? Right. Okay. Un arall o nhw. A be ni'n sorted. Glochwyn yn... Ne. Yes. Na. Sgen I ddim awakening arall fi ddim yn credu. Na, guys. Oh, cool. Ar hyn o bryd dwi'n trio chwarae Sword and Shield Pakistaniad. Fan mawr o Pokémon, awn I chwarae'r YouTube, felly hapus iawn I ffeindio dy sianel di. Oh, fantastic. Mae Stephen Turner sydd yn galw fe pogyfeistir, achos fe sydd wedi cyfieithu'r enwau I gyd. Mae Kieran wedi cyfieithu sydd yn y chat.
Mae fe'n neud streams hefyd. Mae fe'n streamo hefyd. Mae fe sydd wedi neud y symudiadau. A wedyn mae boi arall rhan o Stephen Rule sydd wedi cyfieithu popeth arall. So, yeah. A os diddordeb ydych chi cyfrannu at... Achos mae yna darnau yma sydd ddim wedi cyfieithu yn y gêm. Just gael ni gwybod a ymuno gyda Discord ni. Fi'n credu os fi'n neud hwn... Sydd dyma fi'n trio bod yn clyfar. Os fi'n neud hwn... Bydd y link yn dod fyny. Dyna ni. A chi'n gallu ffeindio ROMs arall. ROMs eraill sydd wedi cyfieithu'r Gymraeg o fel NES. A hefyd, ti'n gallu chwarae'r fersiwn yma hefyd. Ond os ydych chi eisiau fel cyfrannu a cyfieithu bit sydd ddim wedi cael ei cyfieithu, mae yna grŵp really cyfeillgar ar fanna. Just mynd ar y tab ROM Hack Gymraeg a chi'n gallu sgwrsio a trafod ar hwnna. Ni jyst eisiau tyfu fe a mwy o bethau diddorol ni'n gallu neud. Gorau byd, really. Mwy o pethau diddorol ni'n gallu cael i fel neud streams o a... Fi'n cysau'r amlapio yma. Na, croeso. Na! Oh my gosh. Bydd pawb yn cysgu dy fi nawr. Oh gosh. Right. Os fi'n gallu neud cloddio. Wen-win yn ffain. Fi ddim yn poeni gymaint am wen-win. Wff. Yes. Sgen I ddim rhagor o antidote chwaith. Falle. Lot o dysgwr yn y Discord, so ti'n rythregol. So os ti'n rythregol, maen nhw really hoffi gallu siarad efo pobl ac yn enwedig am gemau sydd yn rhywbeth anodd I wneud I rai sy'n byw yn America. Mae hwnna'n wir, actually. Mae hwnna eitha dipyn. Mae yna streamer arall hefyd o'r enw Captain Bubbleboy a mae fe o Utah a mae fe'n rigl yn Gymraeg. Naeth e'n neud cwrs a dod draw I Cymru I wneud 6 wythnos ddwys. A mae hwnna'n cool siarad o fe. Mae fe'n hoffi wneud streams o gemau. Dwi ddim yn streamo'n Gymraeg, ond mae fe'n hapus I trafod. Os chi'n sgwrsio dy fe yn Gymraeg, bydd e'n ymateb nôl yn Gymraeg. A mae fe'n wneud chwarae gemau fel Xenogears a Dragon Quest, fi eisiau dweud. Gemau RPG. So, Fine, Be fi'n neud? Fi'n neud yn cofio nawr. O'n i'n mynd I swapio twrchdair. Achos mae dy fe... Mae fe wedi gwenwyno. Mae'n neud synwyr I gael gynta. Achos mae'n mynd I ar y bach. Actually, neud defnyddio super potion just I rhoi bach o boost I fe. Fel ni di aros. Na, mae'n ffain. Okay. Cyhifanc. Credu mae dy fi un o'r ein. Ond just rhag ofyn. Neu dal anyway. Mae yna glitch neu hack yn y game yma yn y siop cynta ti'n gallu mynd I. Mae yna master balls am ddim. So, os chi'n purist, peidiwch a cael nhw. Ond, dim ots da fi. Felly, ges I 99. Fi jyst eisiau gweld pa mor bell. A hefyd, os chi'n edrych trwy ein YouTube neu fideos diweddar ar Twitch, chi'n gallu gweld sut wnaethon ni llwyddo I dal miw. Hwnna'n rhywbeth newydd I fi, achos fel plentyn, des lawr yma I ddal Pokémon. Fel plentyn, o'n i ddim yn gwybod. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg am byti 1 blwyddyn a hanner nawr,
Ti'n streaming yn ystod y torri a'r cwrs dwys am 6 mis, felly amserau perffaith. Haha! Cool. Wel, mae chwarae gêm fel Pokémon, lle mae y text yn Gymraeg yn really dda mwyn gweld defnyddio'r iaith llawer. Felly, yeah. Byddwn ni'n dweud dal ati a gobeithio chi'n joio'r streams. A weithiau, mae cyfleoedd i y gwylwyr a'r cymuned i chwarae. Felly, ni wedi wneud stuff fel Warzone, Rocket League, GTA, gemau fel na lle mae pawb yn gallu ymuno mewn. So gael ni gwybod os oes diddordeb ydych chi'n neud rhywbeth fel na. Fi'n credu yr un nesa, o'n i'n mynd i trio Hyperspace dyddiau yma, a falle di Seal wneud Rocket League. Felly... Bydd hwnna'n cool os chi o gwmpas. Right, fi ddim yn mynd i safio nes bod fi di gorffen y twnnel. A o'n i'n neud yr un peth efo gemau fi a newid nhw i Ffrenig. Dysgu pethau lot fwy naturiol, dwi'n credu. Na, bendant. Mae cael rhywbeth specific, lle mae rhywun yn neud rhywbeth yn naturiol yn ffordd dda o ddysgu. A mae rai pobl yn hoffi dysgu trwy gwrando yn lle falle ysgrifennu. Mae pawb yn wahanol, mae styles dysgu pawb yn wahanol. So mae'n bwysig i chi ffeindio beth bynnag sy'n gweithio i chi. Okay. Sdim effaith, o ie, nes i'n cofio hwnna. Do. Right. Dwi'n edrych crafu te. Hwnna'n effeithiol iawn. Hei! Wedi curo. Dim Pokémon ar ôl. Credu'n agos nawr i'r diwedd. Mae clystlum. Hoffwn ni lefel i fyny Cerpwan, ddo. Bydd hwnna'n cool. I gael Gyarados. Be fi'n neud? Splash, ddim yn neud unrhyw beth. Oh god. Okay, sorry. Sorry pawb. Ofnadwy. Right. Silly Billy. Bydd hwnna'n sort o fe. Come on, yeah. Oh, hello. Mae'r Cerpwan yn esblygu. Come on. Oh, yeah. See? Oedd y sesiwn grindio lefel i fyny gyda Cerpwan yn werth e. Yay! See? Cool. Woo! Fi'n gwybod. Ni lli gorffen efo na. Yep. Gwasgu'r botwm. Na, fi angen mynd mas o'r... Yay! Actually, fi eisiau curo'r boi ma gynta. A wedyn. Neu fi deimlo'n sal. Efo'n ysgythu. Cer twrch dair.
Ni'n splasio nawr. Ie, ni'n gwybod. Splasio. O, ti'n beth, o'n i jyst eisiau gwneud yn gyflym a gwasgus i splasio sy'n hollol di-bwynt. Does dim pwynt. Does dim pwynt defnyddio splasio am unrhyw beth. Oh, god. Splasio nawr. Hoffi hwnna. Right. Felly. 31. Waw. Mynd i anfon sgathu. Na. Oh dear. Right. Fi'n teimlo dylwn ni defnyddio fy Gyarados. Ie, falle na i wneud hynny. Achos mae fe'n gallu brathu. Wee. Ah. Oof. Whoosh. Right. Oh, ma... Oh, dyna ni. Yay. Gyarados. Ddim digon da. Na, ti ddim. Right, beth sy'n draw fan hyn? Wei, Max Ether. Fi eisiau mynd draw fan'na i gorffen beth bynnag wrth draw fan'na cyn dod lawr fan hyn. Ah, ma... Yeah, man a man. Ha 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 ha. Ie, na i gwella Pokémon fi gyd a wedyn safio. 5 munud mwy! Oh god. Dyma beth mae'r gêm yma'n neud. Chi wastad yn meddwl, o na, just un person mwy. I just... Oh, hwnna'n gwych. So nes i mynd o dan y ddeiar, naeth e hunan dinistrio fe di marw. Ni anfon Onyx? Ne. Oh, hwnna'n nice hefyd. Oh, wow. Yeah. Cool. Haha, ddim yn chwerthin. Haha, haclw gwair. Ha-cha-chw. Okay. Boi arall fan hyn. Ah, mae awyr yn mynydd y mor nice. Haiga eisiau brwydro. Onyx. Oh, dim cloddio ar ôl. Right. Right. Anghofio hwn. Mae lot o nhw'n... Mae lot o nhw... yn cysgu. Wff, mae ddim yn effeithiol iawn. Okay, anghofio fe. O na, dyw Pikachu ddim yn gryf. Fe'n cysgu. O, mae hwn yn mynd i bod yn anodd. Gen i ddim awakening. Fe'n drwm gysgu. Mae fi just
Gobeithio bydd e'n deffro cyn I fi marw. Oh dear. O le mae'n defnyddio sgrech. Lot. Oh, na mae'n defnyddio bind. Okay. Chwipwydden. Na, actually, heading Ellen achos falle bydd ni'n stuck gyda bind am spell. Oh my gosh. Come on nawr. Sgal fi wneud yes. Okay, ma' na siawns. O leia, bydd hwnna'n helpu tipyn bach. Yay! Darion y llwygi. Un arall. Carreg o... Na. Better ti, mae fe'n mynd I wneud hunan ddinistrio. Okay. Neidr carreg. Okay, nawn ni gall ni newid hwnna. So, roi ar yn y Discord CME2756 a gallwn ni newid hwnna. Dim problem. Wel, falle bych chi'n cael brwydr gyda Stephen I newid. Na, joc. Mae lan I chi. Chi'n gallu creu neu beth bynnag, ond ie, gallwn ni helpu chi gyda sut mae'n gweithio. Okay, un arall fan hyn. Oes na rai fan hyn, no? Ydw I wedi? Ie, fi wedi. Gwastraffu amser. Right. Hey, should we have Pokémon? Pokemaniac eisiau brwydro. Yn fonodd galasgwrn. Oh dear. Oh, fi just gadael I marw. Mae'n da fi potions, just defnyddio nhw. Mae crafi'n okay, I suppose. So fe'n gorau, ond mae'n neud niwed. Un arall nawr. Un arall mynd I anfon aradig. Hoffech newid Pokémon. Nah. Oh, ma' hwnna'n rubbish. Wedi atal. Right, pwy yw'n mynd I newid I? Pikachu. Mae sŵn yna yn glitch fi'n credu. Fi ddim yn cofio hwnna. Oh, na. Okay, os ti'n neud hwnna, na i'n neud hyn. Oh, mae dal... Boll taran fi angen. O'n i'n meddwl just un go oedd e wedi anablu am. Oh well. Dwi ddim yn fan mawr o'r neidr carreg I fod yn onyx. Okay. Oh right, I ddim. Okay. Mae hwnna'n neud synwyr. Ie, gallu just bod yn onyx o n I dot cuts. Mae hwnna'n gweithio. Oh dear.
Yay. Right, gyrodd. O na, Pokémon fi. O diar. Rhaid fi di wneud hwnna. Paid gysraffu amser. Nawr ni di cyrraedd. Sgop sylff newydd. Gwelwch yr hyn sy'n anweladwy. Sylff sgop. O, dyma lle gyda'r ysbrydion i gyd. Gallu wneud y Pokémon holliach eto. Cool. Diolch, mae'r Pokémon holliach eto. Gobeithio welwn ni ti eto. Hewbone yn gwisgo penglog, dydy? Wneith pobl dalu lot am un. Team Rocket... See? Dwyieithog. Mae rai o'r text angen cael ei cyfieithu, so... Os chi'n lan i'r her o cyfieithu gweddill y text sydd ddim wedi cyfieithu, gael ni gwybod. Roedd ysbrydion yn hwyr Pokémon. Credir mai Pokémon gafodd ei lladd gan Team Rocket ydyn nhw. Mae'r dref yn adnabyddus fel bedd y Pokémon. Cynhelir gwasanaethau coffa yn hwyr Pokémon. Oh gosh. Ydy ysbrydion yn wir te? Wir. Mae rai sy'n credu felly. Right, gweld faint arian sydd i fi. Gosh, loads o arian. Revive dyna'r boi. So, 6 revive. Yn teimlo mae ysbrydion yn hoffi... Ray Candy'n ddrud. Burn, heal, ice heal, antidote, super repel. Escape rope. Super potions wedyn. Right. Fi'n credu ni'n mynd i gadle fyna am heddiw. Falle jyst mynd mewn i cwpl o'r tai yma. Gweld beth maen nhw'n dweud. Helo. Fi yw'r beirniad enwau swyddogol. Gai glywed rai o ffig enwau? Na. Right. Dim diddordeb fi mewn hwnna. Hate those horrible rugged. Felly ni'n gwybod, mae'n drist. Mae Team Rocket yn ofnadwy, yn lladd Pokémon. Am ryfedd, dyw Mr Fuji ddim ma. Lle aeth o? Dirgelwch, Mr Fuji. Mr Fuji's house. Felly... Sa'n credu mae unrhyw un arall i siarad gyda. Na, be le ydyn ni, actually? Mae hwnna'n cwestiwn dda. Ni edrych... Lafant, Lafant. Ti'n iawn, ni yn. Felly, Lavender Town. Definitely. Carnel iconic. Hello, shwmai, Dave needs help. Ni'n mynd i, yn anffodus, yn mynd i gorffen e fyna am heddiw. Ni newydd cyrraedd tre Lafant, a byddwn ni yn mynd i curo Team Rocket yn y tŵr yma dechrau lefel nesa. So fi ddim wedi siarad gyda neb yn y tŵr yma, so na i trio cofio os chi'n dod i'r stream nesa. So fory, bydd ddim sesiwn fory achos bydd sesiwn yn y nos. Ni'n mynd i trio'r gêm newydd Hyperspace. Mae beta testing fi'n credu. Edrych mlaen i brwydro ysbrydion tro nesa. A fi. Felly... ni'n mynd i achub enaid Mam Cubone fi'n credu hefyd. Spoilers, falle. And, So, sorry, Dave needs help. Shwmai, ond ni'n mynd i dweud hwyl fawr heddiw nawr, a bydden ni nôl. So, di Mercher heddiw, so dydd Iau sesiwn y nos, so ddim sesiwn, falle di Gwener. Di Gwener,
I just gweld dyddiadur fi. So bydd popeth yn torri nawr achos fi'n chwarae Jenga gyda'r set-up ar hyn o bryd. Ww, so, fi di symud. Ca fi cael look. O na! Fi ddim, bydd rhaid chi aros. Fi'n mynd ar gwyliau i Gwener. Fi'n mynd i ffwrdd, fel, cael break. So, na i weld chi nos fori falle, os chi am wylio'r stream gyfi o Wain a James. A wedyn... Neu di Sul. Na dim break, sorry. Mae rhaid cael ambell waith. Chi'n cael burnout, Kieran. Ni'n mynd i chwarae di Sul wedyn, falle Rocket League. So, os chi gyda Rocket League a eisiau chwarae, just dewch, di sim angen, just dewch, nawn ni roi chi gyd mewn tîmoedd a chwarae bach o Rocket League di Sul. So, nos fori, Hyperspace, nos Sul dewch chi chwarae gyda ni, Rocket League, neu gwylio, mae'n lan i chi, ond bydd na cyfle i chi chwarae os chi eisiau. Iawn. Diolch am wylio, diolch am sgyrsiau really diddorol yn y chat heddiw. Bydd e'n great, so bydd ni'n gweld chi wythnos nesa nawr, neu fori neu di Sul, os chi eisiau dod i hwnna. Bydd e'n ffantastig gweld chi yna. OK, pob hwyl, cadwch yn ddiogel, a na i weld chi tro nesa.